díriú, smis Peadar-Tom, agus fáilte go dtíon rang Bodhrán. Nis, man bhfuil Bodhrán agus smáile, bach siad ná ceol bud cinn snús láir nó filtán. Atá crua, agus ná is bata, bach siad ná peanú said. Tá sé beagnach tíirech mar chéile. A chum héin, barlam sa Bodhrán said. Agus má tá ceanna smáile, í cínta hinna chríá frisin. Nis, an chuí bhain má héin ar Bodhrán na mar seo. Tá má áirdaig agus mé chéad bhéir, tíir chus a chóir chéile, agus na méracha dhéile hallan seo. An sin, tá dar bhéir nó méráda a chur faoi an bata, as cholar a thuirta seach mar hin. An sin, na tá bula síos ar Bodhrán, bulamid leis an tíise ar bhain. Agus, ribh bhfuilntá, saoil clog a híns, na lábhar a chlog. Tá go bhfuil híineag, síos go dtí ceithir. Bhfuil híineag, go dtí ceithir. Nis, tíab bula síos ar Bodhrán. Ach tíal ar iste, agus bí cínta gúil an bula silar, agus gúil smachta dir. Agus ríis. Nis, má tá cleachta ar hin, tíal gol bhfuil lár an Bodhrán, amach go dtí nimel. An lár, an imel. Isteach, smach. Cuinú, bhfuil híineag, go dtí ceithir. Nis, má tá compórtach le hin, tíal gol síos, bhfuil híineag dtí ceithir, agus suas, bhfuil ceithir ar suas go dtí híineag. Agus ríist, síos, suas, síos, suas, híineag go dtí ceithir. Nis, tíal gol bhfuil lár, amach go dtí nimel. Isteach, smach. Agus de réir chéile, nar tá tú cleachta go deas ré, gach lá. Tíal áit beag a níos cepaí gach lá, ach smachta chuineal ar a Bodhrán. Agus sin é.